Lê destpêkê beriya ku em dest bi forma xwe bikin em hemû hevala berxwedinên deqeyek rêz bikin. Her jinên ku di vê tekoşînê de him ked, xebat, berxwedanî, fedekarî dane meşandin, ji bona azadiya jin, ji bona parastina jin, ji bona hêvî û daxwazên tevahî jina pêk werin ku her jinek karibe bi îrada xwe, bi hebûna xwe, xwe di qadên jiyanê de temsîl bike û rastî jî her jinekî ji we û her jinekî ku ana li vê derê ne amade ku li ser xaka herêmên Rojavayê Kurdistanê û tevahî Sûriyê de maye, di van zervên zehmet de di nav şerekî mezin tekoşîn dane meşandin, armanca wan tenê ew bû ku bi ruhekî azad, bi hebûnekî azad li ser xaka xwe jiyan bikin, bi tevahî pêkhateyên xwe, bi tevahî îradên jina ku di şoreşê de rol lîstine, daxwaza wan ew bû ku bi rengekî azad jiyan bikin û her wiha bi xebatên hevbeş karîbûn parastina xwe bikin. Parastina nirxên şoreşa xwe bikin û rolekî mezin di vî alî de lîstin ku bûn nasname ji bona jinên tevahî Sûrî, bûn nasname ji bona tekoşîna jina di tevahî cîhanê de, ew in jinên ku li vê herêmê jiyan kirine û li vê herêmê tekoşîn dane meşandin. Rola jinê di hevgirtina civakê de pir xuyayî ye. Ji ber di malbatê de em bên mînakek pir biçûk dema dê hazir be an jinik di malbatê de mesûl be hazir be tim em dibînin tundî kêm dibe, şer kêm dibe. Yan ji terbiyeyê dema zarok biçûk bin hisabê dê dikin an dema ku gi mezin bin hisabê dîsa tirsa li ser dê ji ber zanin gi tundî di malbatê de meşakil hebin çi qeyse tirs li ser wê dayikê heye. Yanî mînakek biçûk me da ji bo em bidin xuyanîkirin rola jinê di hevgirtinê de eynî çawa di malbatê bi hev digire. Nefsa vê rolê di civakê jî didigire. القضايا الشائكة قضايا الكبيرة أحيانا كان يتم استعصاء حلها من قبل الرجال أو من قبل القبائل أو العشائر فكان يتم الاستعانة بالمرأة من أجل حل هذه القضايا والمرأة التي كانت تتدخل دائما كانت تستطيع حل هذه القضايا بشكل كبير لأن لديها تجربة ضمن العائلة وهي التي تعطي وتحل مشاكل العائلة وتدير هذه العائلة بقدر كبير من الاهتمام ودائما ترعى عائلتها فبالتالي كان لديها جانب كبير من أجل يعني دورها كبير في الصلح ضمن المجتمع. بعد ذلك إذا انتقلنا على لجان الصلح، أنا أعتبر ذروة نضال المرأة هي في مرحلة الإدارة الذاتية، ذروة نضال المرأة في مرحلة الإدارة الذاتية لأنها نظمت نفسها بشكل كبير جدا، فبالتالي برز دورها في لجان الصلح. لدينا مؤسسات عديدة كانت للمرأة، سواء كانت بيوت المرأة أو لجان الصلح في المحاكم أو لجان الصلح في الكومينات أو لجان الصلح المجتمعية، كانت المرأة حاضرة في هذه اللجان وأثبتت نفسها، وبالتالي وجودها حلت العديد من القضايا التي كانت متعلقة بالمرأة. روجا دم دەستپێکێ گۆ ئەف شۆرش دەست پێ کرد، ژنێژی دەست شۆرەشێ کرد و سەروی ئەساسی مثلا لجانê sulh hatin avakirin, mafê jina de civakê çawa bê parastin, mafê zaroka. Çawa jin vê civakê bigihîne astekî go xwe biparêzê. Niha li vê dirê wextanê ku em diaxifin, em li ser tecrûbekî ku bû ronahî ji mirovatiyê re. Em li ser wê tecrûbê îro hatine vê derê, gelek destkeftî bi destê me ketin, gelek pêşketin hata çêkirin. Ew qas însanê enternasyonal berê xwe dana Rojava ji bona tecrûba me feyde bigirin, ji bona ku ewna jî bibin xwedan agahî. Film hatin çêkirin, kîtab hatin nivîsandin. Berxwedaniya jina Kurd ewana bû stêrkekî geş di tarîtiya ku tarîtî û zulm û zora ku li ser jinê tê meşandin di nava mirovatiyê de di hemû welatan de ê reismalî bigire ê din bigire. Îro li vê derê em bi serbilindî li hev du kom dibin. Çîtiyê her wiha li ser maseyên mufewadata û diplomasiyê cihê xwe girt. Rola xwe ya pêşengtiyê da lîstin. Ev hemê yanî daxwazên jinê ji bo aştiyê dema ku tekoşînê dike û bi fedekarî ji bo tevayî yanî wekî nasname ji bo tevayî civakê tekoşîn hat kirin. طبعا نظريا بعد الإعلان الدستوري لعام 25 الذي يعتبر المواثيق الدولية جزءا من القانون الداخلي يمكن للمحاميات والناشطات التمسك بأحكام سيداو كأساس قانوني في المرافعات. يعني كون انها الدستور ده اري بويه اعتراف بمواثيق دولي بويه ودامي ام دكارن استنادا للسر وثيقة واتفاقيات سيداو ام دكارن دوزا مافي بكن. طبعا عمليا هناك عقبات، مثلا ما قلت انا نظريا چه دبت استناد سر سيداو بكت دعوه خوشي راكت ما جبر قلت اعلان دستوري ده هاتيه مسوگر كرن. نها قضاء السوري دوره دعوة دوزة خوا لقول اتفاقيات سيداو بك. قضاء السوري يستند للفقه الإسلامي كمصدر رئيسي للتشريع، ما يعني أن القاضي دائما سيرجح النص الوطني كقانون الأحوال الشخصية. يعني دي ساوي قانون السوري لهم بليوي دركب جبوه ما قلت رغم الإعلان الدستوري ده قوتي يجي ملزم من باتفاقيات الدولي لدما تورسل عرض براتيكي قانون الأحوال الشخصية أو ياس يكسر أو تكليف بعلاقات أمور مدني وشخصية يجني ويا مالباتية شخوي وي بيك بينت ورسرواري عملي وي أو بيك ورا. هي ذكر أنه يحترم التنوع والتعدد الموجود في سوريا، لكن بمواد أخرى عم يناقض هاي المادة لما عم يقول أنه المصدر الرئيسي أو مصدر التشريع في الدولة السورية هو من الفقه الإسلامي. فهون عم يخفي الحقيقة أنه سوريا بلد متنوع، متنوع الإثنيات والعرقيات والأديان والطوائف. فنحن بسوريا بحاجة إلى دستور وطني شامع يجمع ولا يفرق. جن دبي جي جي أنا بيبي دبي كاركي جرام بكي چلو حقي خود دستوري ده بثبتينه. يعني حم جني اي روج ابا وام تضامن بكم جي جي اي سويدارج لاذقيارج حم داريره ام بجين قوتك ام ببن دستك. ام جي وك بين هيزي ام چاوا كاربن وك جن دنافا هنري ده دنافا كارو خباتن هنري ده ام چاوا كارن هيز بدن. جبرگو ام دزانن ام چقیسی کارو خبات بکن هیزا ما تجاری و تم او هیزایا تم بلند به جبرگو مکت بکت و آزارن به جواکی مبسر خسیین پاراستنا یان جی دستکفتین به شورشی به هیز من یپجه گلک ستران گلک دیمن لسروان هاتا نفساندن و دگلک محافل دولی هاتا دیتن. تجربة ما وك جن جملة هنري ده تجربة كي پیر به هم بابو. خالين أساسينه يعني رو إيرو رو أم إيدي كدنا مرحلة كي نوده بشتي في اتفاقية بيستونه قانون درباس بو. يعني إيدي أمش مرحلة كي وقت بيش أمش عسكري درباس مرحلة كي سياسي بوند في مرحلة دي چو قاسي تكوشي نامه چو قاسي هزا ما يقود آلية تكوشيني هم أم بيش سياسي حقوقي ثقافي خرد به. Êdî em karin bigên asta ku tiştê em dixwazin. Ji ber em îro ro beramberî wek em bêjin beramberî zihniyetekî bi navê îslamekî dê radîkal bi kar tîne û her wiha mafê her mukewinatê tê de jî yanî gor li ber çav tê xuyakirin çilo nêzîk dibe bi taybet jî mafê jin jî. Efaf Heskê, Berdevka Meclisa Jin ya Tevgera Civaka Demokratîk, Tevdem. Rastî em em niha haziriyekî wek em dibînin rûniştinekî panêlekî bi navê hemû jinên hemû pêkhatiyên ku li vê dekê jiyan dikin rêxistinên jina saziyên me yên sivîl. YPJ, hemû jinên ku tekoşîn û xebat, kar û xebatên di şoreşekê 15 sal borî hate kirin. Ji bo wê jî me dixwest mebesta me ji vê panelê ku em dengê hemû jinên vir de ku di nava kar û xebatekê de him di serkeftinên ku hate kirin, destkeftiyên ku di vê şoreşa 19 Tîrmeyê yan Rojavayê Kurdistanê hate kirin, di Sûriyekê nû de wê çawa be, mafê jin misogerkirina wê di hundirê destûrê de wê çawa be, çawa dikare rola xwe weke jin di hundirê vê destûrê yan jî di hundirê Sûriyekê nû bigire. Ji bo wê jî me dixwest em di vir de dengê hemû jina bi hemû pêkhatiyên xwe di hundirê vê panelê de Piştî ku ev em vê van mihawirê xwe em xilas bikin, ji xwe wê hinekî tewsiyatên muxrecatên vê panelê hebe. Ji xwe sê mihwerê me yê esasî di vê panelê de heye. Yek jê ji bo mafê jinê destûrê de ji mafê mirovan wê hevalekî jin bide. Ya dîtir jî yek ji mafnasînên jin. Parastina mafê jin di hundirê destûrê de yek jê ew e. Ya sisiya jî hêzên nerm çi rola wê di hundirê Sûrî de wê çawa jin dikaribe bi vê xurtbûna xwe hêzên nerm çawa dikaribe bi dest bixe ji ber tekoşînekî bi hêza nerm hate kirin di dawî de ji xwe wê hin muxreceyat tewsiyat ê vê muntedayê were em dixwazin bigihînin. Em bêjin berdevkên yê ku yan bêjin hikûmeta demkî ya niha ku em dikaribin Sûriyekî demokratîk wekhevî di nava hemû Sûriyê de ava bikin. Ji bo wê jî me dixwest em di riya vê panêla xwe de dengê hemû jina bigihînin Sûriyeke nû aşîtî û demokratî.